Layang tu. Oh, biscuit sama, enak. Dei, la. Nang thang dei. Finally, non abang ke Volongkom Aji nangle chelo. Apar Karkok pen nangparche, nama jangthu-ik det. Duking pi dam ipu, Volongkom Aji na, nelitum non. Hello friends, good morning and welcome back to my YouTube channel again. And kardom tu Karbi Anglong, pini abdu abang ke nelitum duking pi dam ipu, Volongkom Aji na, nelitum non damlongle pinlang, non si first time nang damlang. Non Phuloni pen nangparelo. Lasi laso video nangtum kecheng pen kejun nanglang non, lapen nangtum jongsi laso channel jongsi kimi lang pute subscribe non lapen like non lapen nangtum najir pijir bukan share pinoi. Antolo to tangte abdu le pangcheng phit pilo na. Kadokave ta kecheng pen jun nanglang non do. Nonke, nonke, Tarabasa pen nangparelo nonke Loringdipi lepo. Loringdipi le tete Santar lepo, apar ke to aphi pen nanglang non dei kadokave ta. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Apar ke, ladak ke Loringdipi lo dei. Loringdipi abajar pen non nangpong lo yo, nangparhoi ason lo. Apar ke Santar, ana bang lang pade Santar ta le dapo. Santar pen Loringdipi tebok het loma, loma dei. Lasi to nanglang noi. Apar ke lake Santar market lo. Santar bajar. Santar bajar lo lake. Ya, apar ke nonke Santar pen nangparchelo, apar ke lepo, Dengkimo apam Zonal Karbi Youth Festival kebiver adim non lepo. Zonal Karbi Youth Festival biver adim lo lake. Lo lake stage lo. Non abang ke Karkok pen nangparche, nama jangthu-ik det. Yo. Jangthu-ik det ma nonke Karkok adak pen Howraghat Tiniali adak si dolo apar ke nonke jirpo atum aphan si jangthu kendam ketoi. Lasi apar ke pu ke Karkok lo. Anpar ke lapu na ke Howraghat Tiniali lo. Lasi nanglang non. Kan layang tu ke. Oh, ko er khoi bo. Er hai. Er sip sudah buka yang tu. Sudah bu. Kesen hai. Jangthu thai lo nge nonke kedam bo. Yo. Para pa pana ya Karkok lo. To tangte mo dak direct Volongkom Aji along le chetong namang dei. Namang ke. Volongkom Aji lepo dokdok lo. Namang ke apar ke. Mask ikum bona po mask. Finally non abang ke Volongkom Aji nangle chelo. Apar ke Dukengpi kedam atovar nanglepo. Lasi nanglang non, non Volongkom Aji lo dei. Dukengpi kedam atovar nangle nang, nang. Puna le nge. Lasi tha dam nangpo. Lapu ke Diphu dam aro lo. Oi lapu ke Dukengpi dam cheplapo. Sina non. Non non itum non Dukengpi le dapo. Lasi kadokave ta nanglang noi. Lapen nanglitum laso channel subscribe dei. Non si kimi lang. Apar ke yo lapu. Win bye. Hi guys. Yo. Stong lo. Iko lake. Odak ho, mo biscuit nama ho. Nang ni lo. Ho, ho. Mo biscuit nama, eno. Dei, la, nang thang dei. La bang yo. Nang thang. Finally guys, non abang ke Dukengpi waterfall nanglelo apar ke jo. Langbong si dolo apar ke, khai lake. Apar ke ho chok. Langmepik an mane. Chok. Langmepik an lasi nangtum ta kadokave sai bang hu tha. Volongkom Aji, Volongkom Aji pen lapu nat, kopilo po, Volongkom Aji pen vangpo, apar ke Langbung Nengpi pu nasi dolo, Dukengpi. Itum ta tovar chinine bang nangkarju nangkarju si kevang mane, yo, langmepik an. Yo. Oi, chalo bhai. Ha? Langmepik ma? Oh. De. Bag pen lang. Bag pen nangpaklangpo to, tangte nanglang dunu noi, kadokave ta. Apar ke, nani hem kachedam pon ke. Yeah, yeah. Dak ke. Hem chedam pon non abang ke. Yo, lasi langmepik, kadokave ta non nang tha, to tangte. Hello guys, non abang ke lang chinglu tang-et, lang adim lang tang-et. Apar ke non ke hem chedamlo. Ya. Hem chedamlo apar ke yo, nesi non abang ke kedam abang ke nesi gari vek pon. Again, that teri mere chu ya. Teri mere chu. Lasi tangte, pini video abang ke la-an pensi ingtonkoklo. Lasi nanglitum jongsi laso video langmesen pute like non lapen nanglitum akimi lang pute laso channel kimi lang pute subscribe non lapen nangli video piju aphan share pin noi. Tangte pini video ke la-an chotlo si kardom Karbi Anglong, dumi thakme.